Baru naik ke sana. Udah. Hah? Udah sih, Bu. Oh. Nih, kecapnya. Mama lagi nungguin si Ibu biar makan bareng. Apa ya? Limonya lagi. Ya. Kata mahal limonya. Mahal sekarang. Mau balik dari kampung. Kampung murah. Kampung murah, Jakarta mahal. Nggak beli. Ini apa? Ini 70.000, kampung 10.000. Perbandingan jauh banget ya. Tinggal beli sendiri. Bedanya gitu doang. Dari kapan dia nyariin? Oh, Kok dibilangin dagangnya sore yang bakal dagang gini hari? Limo enggak sah? Hah? Limonya? Eh, kikil ya. Sama tuang juga. Iya. Masih keras. Berasa. Bapak juga nggak usah deh. Baik. Wah. Princess. Itu apa namanya iso ya? Iso, ini namanya iso ya? Bukan. Baksonya lagi kosong. Ini jeroan. Lagi ngerti. 5.000 per biji ya, Kang? Saya 10.000 sekilo kalau di kampung. Di sini mah Ini ke parkir ini.